Pinahan na tokop dohot babiat galibung tubudo sahali poksaokan tubudo sahali poksaokan ni pinahan na tokop sopa dohot babiat disadagukan na hognop situtu lomak do dikugai akacapalan tole sebugon na uli situtu di tonga-tonga ni ugai tubudo sada hariakan na bulon pok linggom-linggoman na masiagoan hian do pinahan na tokopi adoreng sumur paksaokan alea sasonang nasida dikugai unang masijagaan subuan badan ma nasida jalan mau bulan babua sisada matian nasida sisada ngoluan mogado pon musuh tumsura do halak namangarupa nasida jala mokasonangan mapinahan na tokopi macapali diugai jala mokmohan mok subuk di aik pokasi masimani suadong nama hasui dinasadari Goma tu poktokuan ni pinahan nama poksawan ni sada babiat galibung adoran na jongjong babiati di hagbangani diomakon mamatana na merongi mamata kon pinahan na taktepak didugui na tu mejek buaton na mokrida pangalahon na jobuti bodat na hudul didakai malu momongan ma ibana papunggon binatang na tokop itu jorona asagobe manasida luhut manadakon tetap na tumusu na jobuti dumpuku pinahan na tokopi go disukun nasida maburati mana alania hada umbai numpalu momongan ibana di sakang niari dungi didok burati ma tole ma mokobas be masita ainungago musuh di abanganan talolo maibana cala tapusa ai musuh tikus tui cala naso takpasau tu hatokoban umbegi pinahan na tokop mokobas ma nasida manda potong musuh nasida itu abangan di lolo ma babiati mokdida pangalahoi babiat makulik maibana songron unang bayan hamu naso tuahu ai bukjuni rohaku do mokdalan di dalan bolonon ia gumele peau mogadian di son narongang do rohaku mida hasada ni rohamu nai jala dipangido rohaku au dipasiat hamu manian au masuk tu poksoran munai asado tau mokmohan jala sonang songon hamu una sengalutan nau loja puas pais mangalui hangolu aku nunga tak pasau ho dirim tuhami ai pulik do bangsom sian bangsonami ho si pangat juhut doho ala yang go hami si panganon cupak do beama pogdomuni tung oloma sau lali tung manuk manang bagulung tu huding tung suga pe olo soak akai nasatukin doi dang tak bain dedeng ipe lau ma hosianon ia naik homang guru tung naso jadi do padulo olmu do pakon nina pinahan na tokopi alai sama ngelek-ngelek do babiati di dogma ya dalehet hamuna masuk au tu badan munai dungi na pinahan na tokopi mamangalusi asidi di boto hao hamina mok padan ujuna sumitak bulani hamu di gaban na popot iti doa mocap asadanga dong naso boto padan munai unang dok naso boto ai out na lomo ko hakum manuksak poksawan munai dasuksak do hamu dang sapok pasawan alai huida ma jolo tahe nina haku molo sonang do nasida ibadani dang tubuh haku turun di nasida dapotonokku do imuse ido ala na umbain so gotam hamu ujui ia hodo hamu di hata ni badan umbain sonang hamu ala ni ido umbain go au nuai pasau kon diriku tu hamu asado dariku mo hasonangan ote sepa masuk hamu ma au sau tu hamu dada ala pea mau nasai lau nai tu papangan
dada la pea mau nasai laon nai papangan pangancut dada sa ingotoni moloi si panganuna masa di luat na didapot ido hangulu honoton ia sisuan bulu doau umbai nalas si dapoton doau dinahu dapot umbai nahoras jala sangi matua godang duhida rias to tanu liat di luat munaon piam doa makalo ngoluhon si panganon nasongoni molo somancakon pamangaku di si panganon songon na dihamu bahapea makku hian hupangan dinda babiati umbegi pinahan na torop dicakon maibana dong dibuladi dong nania torop ni taon pagsauran ni babiati tu pinahan na torop patungoromon maibana naing mangan cuhut patutak madohot ngadol na libain pola songon na lidak na hudul di labungna dibain biarna alani i dipikir rohana manuaing patuduk biahan na toropi asa dapat manganon na ay molo songoni asal digomak dohonan na maibana si Ose padan jadi mati maibana bunuh di pinahan na toropi maon alani i akal ma dipikiri patudukon jadi Jepang sama akal songonon mason aku do idau pinahan na toropon nunga lilian dibutuhan na sida tungsuga adong go musu na gumogo sianau dang diboto na sida paluahon dirina alani i pinain ma dinasida sada meam sipane yang daging ima padikaron dohot poksa laon didanggur dungi manangis na sida na hona dibain danggur ni donganna si human maibana mogutang osa jala panganon dinarohana di bagasan dung pulus akal si bahinon na tu pinahan na toropi dipaluma mongmongan papunguhon pinahan na toropi tu jolona ay patik doi dinasida na mopok saorani molo makuling mongmongan ni manangisi na sida na pungui ikon mamito robe ay tada na adong masitahyo disi manang musu ro sialon rupami alani dang jadi mogna beda na sidaro molo makuling mongmongan dung pungu pinahan na toropi di jolona disukun na roi mabiat na ringot tu laparan ni jauh-jauh nai jadi dokma na sida jadi dokma ubay na upapungu hamu sude tu jolokku sederion na adong do pikiran ni rohaku si pabuaku tu hamu pagada hangol wata atong dia masih ulaota molobodi ni na pinahan na toropi odo ni na babiat mason aku do pikirata tabahen dang disagihon rohata hasusa ni pudi mologo musu na gumogo tu popungua taon ngabedang taboto mangalo ay ala ndong lilia dibutuhat tahita orpe asa tibul di hita gogo dohor pag binotuan moglagan mahita moktipal ku honoton ma disi poksalaon mambain unang hona alai manangisi naso manalahon lagan ni dongan na si bunuon maibana jala pangahon ay lumenggan maibana mate nuaing sian na mate baino ni musu asa sagiot be madirina ia naing dope ibana mangulu dinna jadi diolopon pinahan na torop mahata ni babiadi dung dos tahini rohana sida mabain pog laganoni moksogo ni aginai tole mana sida moglagani dung pungu na sida diadaran pog laganani didok babiadi mahata na tu pinahan na toropi gaduk mahamu jolo masih dangguhon bangung na tuau asa didahamu hamaloku moksala lagan munai asa ditiru hamu padikaron manalon lagan ni dongan unang hona hamu ninna jadi masih dangguna mapinahan na torop dopak babiati alai dang hona ala ni hamalon na magmosak dung saroha ni pinahan na torop mandangguri babiati dang olohona
mogadian manasida pahosaon satokin asa madadati muse dung humosa nasida didok babiati mamuse lagaton mas jolo salahamu inna ditiop malaganai diodapon tu babi alai usap ponggok na boloni do na tinuju ni rohana naik jumolo panganon na ai unang diboto hana takas na ikon hona do usai bayanonna alaso diboto moksala dilaluon malagan na itu kuksai jadi hona matanggorong bekel mababiat huhut moksuga sian las ni rohana ay toktong na may bana mga juhut tu joloanon dinna rohana hinohon ni bisuk-bisuk nai ditakup hinohon ni bisuk-bisuk nai ditakup na sida mausai ay dantag jua disahi jala dipangan sesongoni dibay na sida gonobaki jadi magasip pinahan na togopi dibay na sida jadi dong diida bodat tajong ni akal ni babiati lau pasudahon pinahan na togopi may bana siandaka hudulan nai didok hita majolo bau pung mogalo asa diida na togopon manangisi hita na umalo mandikar jadi tole mana sida dilaluon bodat malagan nai tu babiat jadi bogbarak malagan nai tu ihuk ni babiati diolopon bodat hamonangan nai alai mokpalias babiat nadok dang hona udah nina isukuton bodati hamonangan nai tu pinahan na torop alema biar mida rupa nasira tarotohon mida bohi gabe diapina sida babiati madok dang tutu hona dungi didok babiati matu bodati lagaton majolo jaga nina dabu nina bodati dilaluhon babiat malagan nai magbabak matu hau tanggung ni bodati disugakon babiat hamonangan nai magpalias bodat madok dakona disukuton babiati hamonangan nai tu pinahan na torop manang tutu naso tutu kabisude akan nalului mandok tutu tu nungahura bodati di bailaga ni babiat akan dinabi huhut moksuat sian las ni ohana isogo nasida bodati asa panganon nahian alai didok bodati hatanatu babiati dohot tuminahan na torop songonon somahamu tangi oncol na hudokon yang hamu dang takjua au somate enungaluhut hamu makatidakon hamonangan ni babiati alai hupangido majolo sian hamu luasamu aulau di bagasan pitu harion manunggu singi hudo manggara butaku asa ia lau sapu dakikon sian tanoon asa sonang nau tadikon unang haribo ribuan bainon ni pautangaku sogot dipudikuninna dioloi pinahan na torop pangiluan nai di palua mai bana hape bisuk-bisuk ni bodat do hatanai asa tai pesa do magusari mangaluri dalam nasing patuduk babiati asa sonang pinahan na to manjapal di balian jalo moksobu tu ai pokasiman di bagasan padani lau mabodati mogdalan ni tobak longo-longo papiji dirina songon pinahan na torop asa bulus rohana mamikiri akal mangago babiati alaya dorang dinamadang-madangi bodat ditobak longo-longoi Jepang sama sada abak apala natio situtu ala naung loja bodat namok dalani di pahudul madirina naing pahosau satokin didakkan hau na sudung topa abang na tiodeng alai na huduli bodati alai na huduli bodat di atas ni hawi manai lima ibara dopak tu kabedi idama di bagasan aiki halinu di dagingna buah-buah rohana disi ai disuruh rohana musurui alia dorang humuso-huso bodati pamanat-manat halinu nai kabedi idama halinu ni daging nai pasumat-sumaton songon pakusok ni daging na nuai dabotan pikiran mabodati mohite sian pamerna di halinu nai
ditagi wahana manuaing suwona babiati mako mahalinuna na di bagasan aiki. Dong putus pikiran si bahinu ni budak mengaku babiati muli maibana mendapoton punguan ni pinahan atau gobi ainung haudul dupang pada naci-nacion nai. Tunggu di punguan ni pinahan atau budati didok babiat mahatana nunga jupang ale budat cacini agim ipe micuk mahosian inganan mi asau pangan hamiho dungi ninda budat mamangarusi nunga tutu jupang padani ale tangihon macolo na hudokon dia dope huwa hata-hatam ninda babiati odo ninda budat sai nai sona ko dipudiku mangingani hugaon ale behamai pacupang doau na tuari doot sada pangso na pulon jalan na bisuk hube kita hini wahana sidai naingko na sida mangagopak luhutan di pinahan na torobon di sado nuaing na sida mopungu alani di pangiru haku nuaing siako colo patutuk mai asapangan hamuau aisian holong di haku doi di ho di pinahan na torobon umban ho pasingoto ni tuho nuaing ai lau mati beiba sari honoton do hasonangan ina holongan ni roha di udiniba tongon tahe di narohani babiati alani di sukun mabudati dia nuaing na sidai. Jadi didok mamangalusi di sando beta ma asal patudu hotuo dungi mogdalan mana sida dong aga 40 dopa nari holong na sida sian apagi didok budati ma pangnger aliopong ainunga donok alai jumolo ma au siako asau tikir manang na di siro pena sida dong pe macoba banon asaroho olo nina budat jadi nangit maibana mogdalan mogikat maanggo budati tu panayan nai imahau na sudung tapagi ijo budati ma babiati songonon hatop opung maho alai ai deodo na sida nina hut mosak ibana di atas sawi tunggu ditoguni hau panehanai boda babiati didok budati ma bereng maiti musumi nunga bo dia pasapasi otik nari lalu ma dohut ujung nahi bainona tuho ot pe tipung maibana tu aiki disi maibana poksugake mogdida pangodam-ngodam ni halinu ni budat na di bagasan aiki babiat titibang ma aiki lau makomak halinui mogat ma babiati lau smati maibana mubang di aiki muli maangko budat mok surak maka lason hama mati ni musunai.